Ubotibona Nkulunkulu masakubusisile. Jakobe waphuma ekhaya kubo angenalutfo. Wahamba waya kaLabani, wafike wasebenta noma butsotsi bebumbhokele lekaLabani, kepha Nkulunkulu wamupha imphumelelo. Wabona kutsi Nkulunkulu nembala sewumphumelelisile. Masabuyela emuva, ngayona leyo ndlela lahamba ngayo angenalutfo, wabuyela sekanemihlambi yemfuyo. Nawe kuhle sihlobo sami, uhle ubona kutsi uyati ngike ngaphila ngingenalutfo, Nkulunkulu sewungibusisile. Nasi kwaselusuku sakavuka udle sisithola kuJoshuwa sahluko 7 verse number 7. Joshuwa watsi, Awu Somandla Simakadze, lesive useweteleni umfula iJordani kutsi utekusinikela etandleni tema-Amori kutsi atekusibhubhisa? Maye, kube simane seneliswa kuhlala ngale ngesheya kweJordani. E Umbuto losihloko utsi, Yini lotisola ngayo lamuhla? Joshuwa una kube mane. Lendzaba lena lesifundza ngayo, Nkulunkulu ke washo ngaphambilini Watsi uma angasheshe abanikete leKhenani, batawutsi mase bavukelwa kulwa bese bacabanga kubuyela emuva ngoba batabe bangakalungeli kubhekana netitsa tabo. Nyalo kwentekani? Nyalo kunempi. Eh batse bayihlasela i-Ayi. Ngaleyo nkinga lababhekana nayo, bashaywa ngulamadvodza ase-Ayi. Eh babashaya babehlula 36 wabo bafa labasele babaleka. Joshua nyalo sewuyakhala uyathandaza ukhalela kutsi kube bafane bahlala lengesheya kweJordani. Ngalamanye emagama, la Nkulunkulu abetsembise khona, Joshua utsi, Eyi Nkhosi, usinike inkinga la. Kungcono kube fane yini wena lese utisola ngayo bo uma bakho bafaka ini ekhatsi? Ngoba phela mine nawe sicishe sifanane vele naJoshuwa nesive saka-Israyeli. Uyati, bebakhala bacela lokungcono wabanika Nkulunkulu. Nyalo naba bayafika sebafuna kubuyela emuva. Nkulunkulu kuyenteka ucele, ucela umsebenti, uthi ungawuthola bese kucala kukhala wena athi hey lo msebenzi maye vele angisakhoni kuphumula kepha kwacela wena. Kuyenteka ucele bantfwana, bantfwana kumbe bese bavukwa ngiloku kwebuntfwana vele. Wakupha Nkulunkulu kepha sekakuphile sewuyacala uyabalisa uyakhonona abantwana banjena bantwana banjena kube mane Nkulunkulu akangiphanga kube mane Nkulunkulu wacela umshado wayithola indvodza wamthola umfati Sewunaye, sewunabo kube mane, kube mane. Uze ucabange ukuthi ha kube ngifane ngitihlalele, kube ngifane ngingedvwana, ngabe impilo ingcono. Yini lamuhla nawe lese ucale kukhala ngayo? Kani bewuyicelile kucala kuNkulunkulu usete bewukhala netinyembeti. Umbhekile Nkulunkulu wakupha kepha kumbe lamhla sekunenkukhonona kunekubonga. Likhambi yini? Ake ucale ubone tinshwanyana noma kunye noma kubili longambonga ngako Nkulunkulu kutsi Nkhosi yebo lobulukhuni bukhona kepha ngiyabonga kukhona inhlase lekhanyako. Yebo loku akukho kahle kepha Nkhosi ngiyabonga ngoba sathane utsatsa indzawo ngesikhatsi uphila ngekukhonona. Nika Nkulunkulu ludvumo Utaba mnengi Nkulunkulu nekuthula kutaba kunengi kuwe. Amen.